ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯕꯤꯀꯥꯁ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯣꯏꯀꯣꯛ ꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯥꯝꯃꯔꯤꯒ ꯃꯧꯗ꯭ꯔꯥꯒ ꯃꯉꯥ ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯃꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯌꯦꯟꯗꯥ ꯑꯉꯟꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯣ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯨꯝꯕꯣꯏ ꯇꯨꯝꯗꯕꯣꯏ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯧꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯄꯣꯔꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯣꯏꯗꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯎꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤꯉꯩꯗ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥꯒꯗꯣ ꯇꯨꯝꯂꯨꯗꯕꯒꯤ ꯏꯄꯣꯝ ꯄꯣꯝꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯞꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯇꯨꯡꯕꯨꯅꯅ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯍꯪꯒꯠ ꯍꯟꯗꯥ ꯆꯠꯂꯤ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯨꯁꯤꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯆꯥꯏꯔꯤ ꯈꯣꯠꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯇꯔꯦꯠꯂꯛ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯂꯩꯔꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯨꯟ ꯉꯥꯛꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯧꯊꯥꯃꯩꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯅꯤ ꯄꯧꯊꯥꯃꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯇꯦ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯦ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅꯗꯤ ꯂꯥꯛꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯌꯥꯍꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯕꯥꯏꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯏꯕꯥꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅꯁꯨ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯣꯡ ꯐꯥꯗꯣꯛ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯆꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯇꯅ ꯂꯝ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯨꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯒꯦ ꯑꯀꯣꯏꯕꯁꯤꯗ ꯁꯥ ꯇꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ ꯁꯦꯅꯤ ꯚꯥꯏ ꯂꯝ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯌꯥꯔꯕꯗꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯥꯋꯥꯡ ꯆꯠꯅꯗꯅ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯍꯪꯅꯗꯅ ꯃꯔꯥꯡ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯏꯕꯥꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯊꯤꯔꯤꯕꯗꯤ ꯏꯁꯦꯟ ꯑꯩꯅ ꯉꯔꯥꯡꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅꯁꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯅꯪꯁꯤ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯨꯞꯅ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇꯕꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯈꯥꯡꯈꯤꯁꯤ ꯁꯦꯟ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯁꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯉꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯗꯝ ꯅꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯀꯗꯕꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅꯁꯨ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯍꯦꯔ ꯏꯕꯥꯏ ꯏꯒꯟ ꯊꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯗꯨꯛ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯏꯕꯥꯏꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯧꯅ ꯌꯥꯎꯕꯅꯤꯅ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯗꯅ ꯄꯨꯡꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯊꯪꯅꯕꯒꯤ ꯊꯣꯛꯅꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯗꯕ ꯏꯕꯥꯏꯒꯤ ꯍꯣꯏꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝ ꯁꯛꯅ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯏꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒꯁꯤ ꯏꯆꯦꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯀꯟꯈꯠ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯝꯂꯛꯀꯤ ꯁꯥꯁꯨ ꯆꯥꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯁꯟꯗꯪ ꯁꯥꯕꯦꯡ ꯁꯥꯖꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯃꯣꯛꯅꯆꯤꯡꯕ ꯇꯥꯜꯂꯨꯕ ꯌꯥꯏꯅ ꯏꯕꯥꯏ ꯈꯣꯏꯅꯤꯁꯨ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯋꯥꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯃꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯨꯃꯣꯛ ꯁꯥꯕ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯁꯥꯕ ꯇꯧꯔꯗꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯟꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯌꯨꯝ ꯊꯪꯅꯕꯤ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯁꯦꯝꯕꯤ ꯎꯔꯣꯡ ꯂꯩ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯄꯧꯊꯥꯃꯩ ꯅꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯦ ꯏꯅꯦ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯑꯌꯨꯛꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛ ꯂꯩꯔꯕꯒꯦꯅꯦ ꯌꯨꯝ ꯊꯪꯅꯔꯕꯁꯨ ꯁꯛ ꯎꯗꯕꯒ ꯀꯨꯏꯔꯦꯗ ꯏꯅꯦꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯄꯧꯊꯥꯃꯩ ꯑꯇꯩ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦꯍꯦ ꯇꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯁꯦꯝꯖꯟꯕꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯣꯡꯉꯩ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯅꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯃꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯁꯦꯝꯂꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯃꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯏꯅꯦ ꯃꯥꯃꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯨꯕꯗ ꯇꯨꯁꯨ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯣꯛꯂꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯁꯦꯝꯕꯤꯌꯨ ꯏꯅꯦ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯕꯒꯦꯅꯦ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯐꯝꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯇꯩ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤꯁꯦ ꯃꯊꯛ ꯑꯁꯤꯗ
masa maren su pali sarang masakum na khap pani kariguma khut ani asina chapsilaga makhok asida hai phet lai khiba matamda nongmadola tia pakna mikup kharade mak pairega laigaduribani asi khakta sunatna numidangi matamdadi masi se tandangum kuragumna marik kap ni hek paibani isu nupado saujarabasu sahi nipal pharak labasu angang masagum lida chana posi sana gedra buninga itaw yumdigi mapal kaya thokan khidabana khangdi tay angang manade nauksonai angang macha pitrok pik libagum wakhal khal masigi maming nani bungo malang nungsit pai kawi no ponong ningida ai khoi mamado mahakti makut masashu hairi boy malang nungsit pai haiba karide yadrabagini na tu masida yauri base yemutu o masa sidi nan thok ledana aduga mangal khap libasina karam tawriban nangi mamana na hanwai ne ai khoi gi khullasi hausik na lining thogi sanglen sari ba lampak ase laite mana na ba haidana tawki hai khongnang aduna lairing e matam mamangi ai damdo sa phongdeng e matamda maduna ne mahangna karigumba nung arangba nungawguma khara phangki madugi nungado mahaki chariba malang nungsit pae sida haplibani nungadugi mangal na numidangi matamdadi maingal thokna ngali o mamagi suaro pawari di lairam ni boy ha haidane pautha ma yasina makhoi yum thangnabi hidak simi urong laina porak libedu sil asom na masel no pado ma wakhal khali ta siang na hairabada pautha mai gi masenu pasi khulla sida laingrabad khulla sida laibada mahaki thoina nungsa thiba haibadu oiri yam kigan thiba pakachawba yai tamba sigi damakta mahak khallu raga mathanda ki zabani pamaka ibaina siyade yungi baba amade tasawta yaina siyade adubu ai hingdabadi yadabani amai ba tolen mamang da hai hibat kariguma yai tamba sina asau parina duna magi anam thadana tanarak bataravadi kullasida leiba miyoi pum namak kuntak man sina siba yana leiri haibadu hausi khara sa phauringa yai tambasina sa thopringai matamasida aina kullasi thadokna ithandagi podigom puraga chalawana phagani nganga sakna ba yadrabani makoi shihrasu aide hingawraga loi lamlaki sa kai budi kari kirubani aina kiribadi suna tang yai tambasi kakta yamna bu kiraba aki budugi makuta thawai thai haibu aingona tawdori tam kuire aina ibaide su hairiba adu ngasi su yadrabani na sa talusi hairiga thaidok na ba honnage tawbani yadre aina khalliba sima ngasi pangthok lagi hai pautha mai gi masenu pasi maki polom thayo lo yom laga thamkri ayuksi ayuki ngangrana ba korau mahakna kingar kwa matamasida khullasi lairiba nipana ha kharasu sumang thilong digi hentoktan lambi lamjau da satana amagi mayum da amana satnadan koi lang na tawngari amai ba tolena de makoi mafam da yai tambasi amuk sapong le haiba do khangan khidabana akiba amate yaunadri nipi angang singdi yungi ingkol sangbal da sai ba napi kaya hori bu foida mana masin kaya thaba suyawri makhoi ki masada akiba amata leirate amai ba tolen su mathang laikai amadagi amada satna mahang ashoya ba kaya su yengseli haujikti khangle mahang ayuki matamdadi hodong thiba amata leiroi khullashida aina khangba amalai nangrana ba koro mahakna kingar ko matammasida di fatta ba tinu lai mu amatta maka pong ngam de haiba sumle da yai ta mama aksu fatta ba lai ni maka pong ngam laroi ayoki matam dadi asum na su hik marang sinu mangi matam adu numitchap yung khraba matam dadi makhoi mayum dagi mapal thok tamana ni pha tolen mathanta wakhal da khanna laikai amadagi ama yumthong amadagi ama yengdana mahak thongal amadagi ama aurga satlingi nupa na ha khara su hek leng thainari oja maiba karom da satpiru no ayuksira amaiba tole I he inausa aina khoi la ai hai bu hodre asum haksang sajel oina phullasi ki awana pa si yeng ba lak pani do na khoi di gari thabak ino som da lak libade ai taw mura khoi da sangu gi taw wani da gari su leite da Oh, pari.
aduna khoi section adi saluko numthil ge matam lan thakrabadi yum dagi hendok tabana phawani kudong thiba haibase tamba ngamba natti tam thiraba lai ado mahak adum lairibani ko haidana hairaga amai batolen su thairaga chatkre nupani humdo oja amai basi wadi wajerabani haidan makhoi su wari watai tauna dumak sakre asumna amai batolen ngaki matungda mayumda hanjalaka matamda mayumgi mangoli dhari aduda phamduna leiramli pokhamai masenu para ibungo nangbu aibu pokhamai masenu pa du natabrane nangi ming khangdine ibo kari thabak leiraba nangna lakpadi ayuksida hathuna nipa du ge mai thungna nang horoi habagi matagu mami yamadi tai bu da mai batolene khang ai ipa gi bina mayombe nangi mama pokhamai masenu pa laglibasida pidamata di piudana ka yorobage no khoibo yagani oja maiba aina sumak isa se khara ingnaba haidana dari asida phamthaban nangbu yamna humang saurabarani ho oja maiba kanglap selakpagi humang saure ado nangi mingdo hairodana oja maiba aigi mingse imana yamna nungsina tangba haidana kaugani adubu ayamanadi ibungo aidana dumak sanakreda tangba haiba nangi mingdo pareni nangi nabaina nangonda kari pakhonga sirai nangi kari khudong sadaba laiduna aigi nakta lakpa nipa sigi maithongda taripa mami aduda amaiba tolena khangna wahaidu jagja ngangselakpasida nipa adu khara lali taw oja maiba mani ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯕꯥꯏ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯄꯥꯎꯈꯣꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯤꯕꯤꯔꯛꯄꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯂꯨꯕ ꯄꯣꯠꯅꯣꯅꯦ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯗꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯑꯌꯨꯛꯁꯤꯗꯕꯣ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯌꯥꯏ ꯇꯝꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯃ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯂꯩꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯕꯥꯏꯅ ꯃꯗꯨꯝꯇꯪ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯎꯈꯣꯟ ꯁꯤꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯅꯤꯡꯕ ꯈꯔ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯗꯁꯨ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯒꯤ ꯏꯅꯦ ꯎꯔꯣꯡꯂꯩ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯁꯦꯝꯕꯤꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯁꯥꯟꯅꯄꯣꯠ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯦꯝꯍꯧꯔꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯊꯥꯗꯤ ꯊꯥꯖ ꯐꯥꯠꯇꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯅ ꯉꯥꯡꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯆꯨꯝꯂꯝꯂꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩꯗꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯏ ꯇꯝꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯈꯪꯍꯟꯅꯤꯡꯕ ꯄꯥꯍꯟꯅꯤꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯕꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯅꯪ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨ ꯃꯛꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯏꯒꯤ ꯉꯛꯁꯦ ꯉꯥꯡꯂꯨꯔꯕꯅꯤ ꯁꯣꯏꯕꯤꯗꯕ ꯌꯥꯏ ꯇꯝꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯨꯗ ꯄꯤꯅꯕꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗ ꯈꯨꯔꯧ ꯄꯥꯔꯧꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯣꯏꯗꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯁꯦꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯒꯨꯜ ꯌꯥꯎꯏ ꯌꯥꯏ ꯇꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇ ꯂꯨꯝ ꯂꯥꯎ ꯊꯥ ꯂꯥꯎ ꯁꯦꯈꯨꯝ ꯁꯦꯕꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯟꯖꯨꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯕ ꯁꯦꯈꯨꯝ ꯁꯦꯕꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯁꯦꯒꯥꯏ ꯈꯨꯈꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯧꯖꯔꯒꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯣꯏ ꯇꯪꯕ ꯅꯪ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯕꯥꯏꯗ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯊꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯝꯃꯨꯀꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯀꯣꯏꯊꯣꯔꯛꯀꯅꯤ ꯅꯕꯥꯏꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯍꯟꯅꯤꯡꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯛꯂꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯈꯪꯍꯟꯒꯗꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯇꯪꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩꯒꯤ ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯒꯥꯏ ꯌꯦꯞꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯒꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩꯒꯤ ꯃꯁꯦ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯎꯔꯛꯏ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡꯒꯗꯣꯝꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯒ ꯆꯪꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯅ ꯆꯪꯂꯤꯕꯗꯨꯒ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡ ꯁꯦꯝꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯃꯥꯡꯁꯪ ꯆꯪꯕꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯀꯨꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏ ꯋꯥꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯗ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯁꯨꯔꯦ ꯈꯣꯡ ꯍꯥꯝꯗꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯁꯪꯗꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯍꯦꯔꯥ ꯃꯆꯣꯡ ꯄꯥꯛ ꯅꯥꯏꯒꯦꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯨꯀꯠꯆꯩ ꯍꯩ ꯆꯠꯂꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯅ ꯇꯩꯁꯩ ꯈꯣꯏ ꯃꯥꯁꯤꯃ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯒꯥꯗ ꯌꯦꯞꯂꯒ ꯎꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯁꯥꯟꯅꯄꯣꯠ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯝꯂꯤ
ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯍꯥꯞꯂꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯥꯈꯣꯝꯁꯤꯗ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯥ ꯅꯨꯡꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯏꯃꯥ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒꯅ ꯆꯥꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯥꯡꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯥꯖꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯖꯍꯧꯔꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯔꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯁꯤꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯜꯗ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯄꯣꯛꯌꯣꯝ ꯊꯥꯌꯣꯝꯗ ꯅꯝꯕꯨ ꯄꯣꯔꯒ ꯃꯃꯥꯁꯤꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗꯒꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡ ꯐꯥꯎꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕ ꯈꯣꯏꯅꯧ ꯈꯨꯜꯗ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯀꯌꯥꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯣꯏꯅꯧ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯁꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯃꯅꯤꯁꯨ ꯇꯧꯐꯝ ꯑꯃ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯇꯠꯇꯅ ꯏꯊꯤꯜ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯅꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯥꯎꯔꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯊꯥꯖꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯤꯡꯃꯥꯡꯗ ꯊꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯁꯤꯅꯗꯤ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯛꯅ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯤ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯗꯤ ꯁꯟꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯄꯥꯛꯅ ꯁꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯃꯔꯛꯇ ꯌꯥꯎꯕ ꯇꯤꯟꯒꯨꯝ ꯅꯨꯡꯁꯥꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯖꯤꯟꯗꯅ ꯑꯌꯨꯛꯅꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯝꯂꯤ ꯃꯝꯂꯤ ꯃꯝꯁꯨꯛ ꯅꯣꯡꯊꯤ ꯅꯣꯡꯃꯪꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯃꯅꯤꯕꯨ ꯂꯣꯠꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅꯕꯨ ꯄꯨꯛꯃꯦꯟ ꯄꯥꯎꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯇꯥꯃꯅꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯉꯥꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯗꯦꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯪꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯥꯃꯨ ꯃꯌꯣꯡ ꯌꯥꯔꯒ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯒ꯭ꯔꯤ ꯒ꯭ꯔꯤ ꯇꯛꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗꯕꯨ ꯇꯥꯗꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯄꯨꯀꯣꯛ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯏꯅꯥꯎ ꯂꯥꯏꯉꯝꯅ ꯇꯥꯐꯤꯡ ꯈꯤꯒꯅꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯊꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈꯠꯆꯔꯤꯕ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯏꯔꯥꯜ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃ ꯃꯄꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯏꯊꯧ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯍꯥꯟꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯠꯂꯝꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯨꯝꯅ ꯁꯤꯔꯝꯂꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯤ ꯑꯔꯣꯡꯂꯥꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯕꯨꯅꯣ ꯅꯪ ꯈꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯩꯒ ꯄꯨꯜꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯥꯠꯄ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯤ ꯑꯔꯣꯡꯂꯥꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯅ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯁꯤꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯍꯧꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕ ꯁꯦꯝꯃꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯄꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯏꯁꯨ ꯊꯥꯡ ꯃꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗꯗꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕꯁꯤꯅꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕꯁꯤꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯥꯐꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤ ꯇꯥꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯂꯨꯔꯦ ꯈꯜꯂꯨ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯇꯥꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯨ ꯇꯨꯝꯅ ꯁꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯈꯪꯂꯔꯣꯏ ꯏꯅꯥꯎ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯑꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯏꯄꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯅꯤꯔꯨꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯏꯄꯥ ꯃꯍꯥꯛꯇ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯁꯥ ꯃꯌꯣꯡ ꯌꯥꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯅꯪꯅ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯀꯥꯎꯔꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯨꯏꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯨꯡꯂꯨꯔꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯖꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕꯤ ꯑꯕꯦꯁꯅꯥ ꯑꯁꯤꯒ ꯅꯍꯥꯛꯀ ꯌꯨꯝꯕꯥꯜ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯈꯣꯡꯗꯥꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯔꯤ ꯊꯝꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤꯀꯣ ꯅꯗꯤ ꯈꯪꯂꯝꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ
Ima Lucygi masindagi ay natakay. Nahaki sahi matang lairi, nahaki sahi matang jo sudri ngay nang na. Nipiya ngang tiro ba yung ba lambi siyem luba tarabadi. Nagipun si kong loy lambi da pusya luba tarabadi. Nipiya do sung soy dun si kani. Adun api sana asibo. Nakay dong nung da yung ban pun si da kong daro kinuko. Nung si mari tamluki gano inaw lai ngay. Hayda masim na daw do pukmen paumin na rin nga serek. Makoy saur bas koy na ukulasi. Kawang amuka sunik pa ko. Kung jami ama do lep tan amaga marang aki pakat na dunalay pamkang nung ilay rambod lay may da paktan na ragat yuara hare ay koy kamdaw ko tapan sing na si ning kaya ka daw re hayra mula ako kong ni pakat jaw kunja hayra. Kulak pa singa mati lasida lay riba lani karadan Kullasigi akoy matay da ngag sendo na lay ba sinati makoy da mabuk ning lumjabang ngamdri kunja sings mafum masi tadok pa sin makoy na pamde koy na ukulak pa amati ato ukulak pa singdo sanggak to lay ngong manak pumen pang may nar makoy na so hay kunja miya masiw karam na pataga da no hay na tana ba yadre hay makoy masin amaga uraw tharaw nang na sagna ba sing na do Masina, makoy kulasip, marang hay ba mohel. Saur ba kayo kay jaw da su, mahangawak laman lakton, laingam gi mafamda, luhut na pukmen pang minaram, laingam mo mataya mo da kautok laga. Ay gi marup loy laingam. Ay koy ni, mafamasit hadok laga chat lure hay laga. Ay koy na oy riba taw riba sibo kari pambay lokotton sama yung yaga da bano masibo mateng pang ngam gada ba misak adu tiro ba na paroida laingam karay de gino da hang hay do kanana bo hogsik po asigum labang matamasi ay koy gi mateng pang biga do riba Mamangi matam na mateng pangbira masingnong kulgi kulak pa mingam budusu handak mukti kauru ba yararoy mahaki su kudong ningay masak oy ba makulla masulay ba ni amazon mahaki mapanggol su sumkraban singlay sing sumangay singlay kaya no sikri ba do adun makoy mateng ni bang amnoy makoy na trabat kalana su mateng pang magamloy shawar ba kay shaw shin laingam Jawra pa malayam taybang pala siya mapangan kalla koyum lay na faw lak na bang ngamdraba taybang kaya sulay di nang ay nakang dabagiwan ay koy na makoy ki kongul liruwe hayre tiro ba tara ba di sungshoy na ay koy mateng pangbirakan hera itaw na hak na hayre ba do siya na ba yabawa natin angang masagong tungbang kang na lambi lamang kang na sa lugatran Mayam wata na riba sila yaw sila hayda kaya ka jaw na hayda laing ama sina su taydok lang ado po angak pagi masyang singa sigi akoy bakara lang fatta ba tinulay mo mayama doon prik syo na layri lay sado sumasyada akiba di pok laban ma amuk handyan na kay sumsang na sidaw sanging laban ni ma ado yara kunjami ama sina mahaki Chukli pa ay lay ba kumba. Kunjamiya masin ni yadra ba. Taybang miyoy ba na yadra ba di mahang pamali ba tumaktung bang amloy daw rin. Nakalamarom na nakam daw rin ba. Sinung kulan. Sinung kula sida hausik di awa ba kung gaya matalay na kariso kudong tibayaw na numit kara niya sinungay nilalaki. Mingambag yung manak talahing saba malakto na toy na kay hawrang maduso hausik di lakit. Kullasigi masi maya ko ni magta naun sang masya kaya su sadok na upal kaya su tajin na hena palsaba marang kaino manamasing na talaba upal na talaba singung kul haibado amu ohelaraba ayo ki matamasidam mingamba makoy yumdagi kara chatalaga singmaya duda pam shur maki loy na bisaw mayeduna karigumba asa takara purak laga hay tapo tatarag mahakaktanati makoy tang na ba pareng yung gimapasing ado da karakakalaga pamlaw udana mayrel tadan lafu tadan haway singway manamasing kaya tadan sahiya magisara tak na ba hayon makoy siyem saba numit karang ya sidigi haungar mingamba na
Nipiya, kari di purak laba. Wabana isuloy rabani. Nang bukarak pra haydana, mafamasya yung lom da yeng badada, hay tabak amangam satrabani ni. Nipa, as nang na nabuksaw wasiyon tong nasaw kraboy riko. Inak heknak pasidabu, yam na lap kibasunati. Adu ay rabaso, ikaw na tong na kumdaraga sabado dagi. Nahak ni hek purak laga sabado na mahaw umayawi na. Ha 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 ha, ay lang nong dari. Singsang pareng as lantak na. Kaya asu hawli ba. Mungsong kaya asu tak na napi hawalak panalay. Paidong pachen at tawaraga, pamiyot aduna. Kangkul han na hawai siyangway kaya suta. Yung singsi, yam na lan basunati kung basunati mayay wairap oy na lay na ba. Masama-sagi yung inkonda. Ahal lamaw hanuhana karamadi sumang masida pan na wari utay daw siyawri angang nubi kara na sumang masi aduda song pan na sanari. Kulasigi matay asum na lamlag talaiba sa kara sulak na mga tanggat na kulasong niyeng na kung masuyaw. Saji pauba makoy singdo lasida saktar. Hausikti makoy kulasida layriba mingambadagi hauraga miyo yamatana sa talaga sa bahay wado kaya taura trabanina. Lamlaki sasu kulagtaga sangat paso hek mayaw. Asum na matay manaw na no na wari sanaring esyarekta. Tompo ato hatu na maake pamadom dagi mingam na layriba dom da sangay. Osa may ba? Kari ko mamata. Inaog tompo kari layraba. Osa may ba? Nanaw na yam nung iba pa ako makagpuserkli. Kari pa ako nun hayro ni. Osa may ba? Aigi loy na biyo iribi tawthang nusu nawami tamli. Kari hay ba? Ha na noli. Chow may na. Kaya da ikay ba no yego ni? Masiyang siyeng Hoy, nok haraw ro. Ontong na tukre na koy dia. Hay na haraw na nok na rin. Adu ay rabadi yam na nungay rin na. Ay giwadi ni naw tongpo. Ay koy kulla sida layri ba mising susu yam da ba ni ngamli ngay po hawro ay sida layri. Ni pa nang sumaro lama ay siyal hawra kita. Hay na nok na. Paamdo dag iyong madom da siyentagli. Chow may edo. Tongpok amadi. Mingham madasu hapang nok nga lihori. Kaya din ang ay na layri ba koy singnung ko. Mafamamadagi hong lakhi ba. Kunja kara dasu singnung kulla sige kunja hama oy na haraw nung ay na laynari. Matamas sila nakalamarom na mukamdori ba. Karong amadi makiloy na bisimlado. Singlo namadagi singlo namada lalandron labay. Simlano. Nipa, lang natsasi hay riba do bukadahay dano. Ay di untok na wari dahay. Pare sinipi. Hay sasi. Siya da tagtaba na matamungkoy na layrak pa na ay sukong tang batok sila karaman. Matik pot harga lapasin. Nang di karam taurang maninipi nang di po yom tayom karapurak libatasun nang naan na mapudo na laki. Mapamasway si dalila si potara si. Yauraroy si. Mapamasida din. Sajaw misaw do yawk silak pagnamlaroy. Katay di kinunay pa. Mahang na amok laurak pa si mapamasida di yano nagnatari ba si di. Nang sidi ko na pi. Arang makonjela matastada nung sit na liri sit pa si dagi harapa amadagi laurak lapsu. Kung tangyay na dumag nagnataba ni. Ay ko ni pi. Nang inapam na ikari ko mamatang hangki. Kari wahang nuwa karabakaan sida pothagi ti layti. Nang nanahanway. Nasano pi api sinasi. Ay bang paurak pa numit aduda. Nang dinasada. Kari pau kibagi. Namita kari ukibagi. Matamatuda nang nasado. Yam na pipa mamadita kita. Hera ni pa,
ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯃꯊꯥꯏ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩ ꯃꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦꯗ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯗꯕ ꯃꯔꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯝꯅꯗꯕ ꯉꯥꯛꯇꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯝꯂꯥꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯏ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯋꯥꯕꯨꯗꯤ ꯋꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯍꯪꯕꯅꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯪꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯅꯪ ꯆꯣꯏꯔꯣꯜ ꯐꯥꯔꯣꯜꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯃꯤꯠꯇꯁꯨ ꯃꯁꯦꯟ ꯃꯔꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯔꯤ ꯎꯈꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯥꯎꯔꯦ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯑꯣ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯅꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯎꯈꯤꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯦꯜꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯗꯨꯗꯕꯨ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯌꯦꯠꯇꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤꯗꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯍꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯑꯃꯝꯕꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯅꯤꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯅꯁꯨ ꯇꯠꯇꯅ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯗꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕ ꯃꯐꯝꯅꯤ ꯈꯥꯏꯗꯅ ꯄꯨꯡꯍꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯖꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯄꯜꯂꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣꯗꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯀꯥꯎꯋꯦꯗ ꯍꯥꯏꯂꯦ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯄꯜꯂꯒꯨꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯀꯤꯖꯩꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯎꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇꯁꯨ ꯃꯪꯍꯥꯗ ꯇꯣꯏꯅ ꯎꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗꯁꯨ ꯇꯝ ꯉꯝꯗꯦ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯒꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯣꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯃꯤꯠꯇ ꯎꯈꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯇꯥꯔꯣ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯕꯤꯁꯅꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯃꯝꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤ ꯁꯨꯡꯗꯥꯏꯅ ꯄꯥꯜ ꯑꯃꯝꯕꯗꯨꯅ ꯊꯜ ꯃꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯖꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯣꯡꯗꯥꯔꯨꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇ ꯏꯉꯥꯟꯅꯅ ꯎꯒꯅꯤ ꯃꯅꯥ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯪꯂꯕ ꯄꯠꯂꯕ ꯃꯨꯔꯕ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯎꯄꯥꯜ ꯀꯌꯥꯅ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯧꯕ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯃꯁꯛ ꯎꯔꯣꯏ ꯃꯩꯈꯨ ꯔꯪ ꯋꯔꯪ ꯀꯥꯅ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯁꯖꯥꯎ ꯃꯤꯖꯥꯎꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤꯃꯗꯤ ꯑꯩ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯛꯂꯒꯦ ꯍꯦꯔ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯣꯡ ꯐꯥꯗꯕ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯔꯨꯝ ꯁꯤꯍꯧꯗꯧ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯊꯩ ꯃꯅꯥꯎꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯅꯔꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯐꯔꯦꯁꯤ ꯇꯥꯔꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯝꯕꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯅ ꯆꯌꯣꯝ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯑꯐꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗ ꯈꯟꯗꯦ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯆꯍꯤ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯀꯌꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯗꯒꯗꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄꯗ ꯉꯝꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯗꯛ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯌꯥꯀꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯠꯇꯅ ꯀꯥꯏꯍꯧꯔꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯝꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯈꯨꯠꯄꯥꯏꯁꯤꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯔꯣ ꯑꯐꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗ ꯈꯟꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯟꯖꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯐꯕ ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯣꯔꯣꯛꯀꯤ ꯇꯤꯟꯒꯨꯝꯂꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯕꯨ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯣꯛꯄ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯗꯤ ꯑꯃꯝꯕꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯀꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯜꯂꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯉꯛ ꯁꯝꯄꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯝꯕꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯟꯊꯣꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯕꯨ ꯈꯟꯖꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛ ꯎꯃꯪ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯩ ꯊꯪꯅ ꯂꯥꯟꯃꯩ ꯎꯃꯪ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯪꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯎꯃꯪꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯤꯗ ꯈꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯧꯔꯒ ꯂꯣꯠꯅ ꯂꯣꯠꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗꯁꯨ ꯑꯩ ꯁꯤꯡ ꯆꯦꯟꯕꯗꯤ ꯇꯣꯏꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯅꯍꯥ ꯈꯔꯒ
mafam adopta khoi ni pa na ha kharana sing seno matam ni pi amana ningam na kapgi konjel tai hai hun aina engon da tatna hai ki ado aina di thajat illo drau bi amadi life hataban sana ba su oira mayai hai na khatop ado no moi domita aina sing san ba sapa matam da aisu samayon yaki koyum lai da nabi ma samai saktam lo amo phijol sena aigi mangda kaptuna leyoki angang do bo aina lai ni haiba khangli matam adu da aisu amai silon chatlabani pukmen pawai naraga naki apa mana karino umanga sida asumna kuina lairabadi kunja miyam gi sathok kesin singjan bam oibanin khodong thiba tarak patare aina loshilage haidon lai edu gi manak ta changlaga pukmen pawai naru matam da ma ki mathamoi de leiba pomna ma aingona hairaki aingora tamlaki wariyasi kanada su aina likidi nangi na famna ngasi haibagi wa madudigi aina wakhal tare tara thok na khallabam batungda mahakpu aigi khwangi phiji eduda yeplaga yum tamna purakhibani yamna hakna purakhi numit ado singja mohol masam khak purakhibani adu aigi isa sira nungdum mama thangugumna tawki yum yoro matungda nang su matam maduda nasanu pia bisna se mirole thabum ani hairakli nangna aina sing sandu warini haidan sing kusai ma puthorak laga aigi nakte hek samak paga aisu sing adu tharaga maisi mang saure haidan khang se adu hek lokthok paga wakhal oi hawrudabna khang se tudagi layedo miram lena sida la kiba amam batai bang paal gi tan thora kibado nangi na sada songshin kibani nangi koido da songshin kibani matamadu da aidi mitmang makte da uhawrebani sinda ihe haiba nattana karisu haiba ngam hode aina di yum da purak e hairega mahak aigi inayoina sijinaduna akpu afhaba lambi de shemgi aina mahak pushanagi haina khankibani umangdu da laibadagi akhang hai aina loinaraga mahakpu shanabadun hena kudong sagani haidana lai shanaba mi su kaya lai makoigumna aisu mahakpu o naibanattana phajana shanabige haidana khankibani adu e haibanattana upai leite nangi khoji khada mitam libadu da chongshin aina khangli soidana taibang nawado lai fattabadugi thawaina polaklagani haida adu lai fattaba haibidi haiman mathopani ma ataba lai marakta tinjarabasu taibang miyoyo minung sipokpa miyoy bagi damakta khanjaba aduguma layam aina kayara nang tumningi matamda ahingi matamda nangi khoidau khada mitam lugadu diki singthong na bahonaki adu mak ulau ko yadi mahang kari gumbat ulak patarabadi aina nampuda singthok patarabadi nangamadi mitam liba angang adu yawn siragani khanbadigi aina mahaga apung phana nangna tumlinge matamda pukmen pawmenaki nangi na sildagi lairugi konjel sana aimonda pawkhom lakhibani kari haibani pa haine masaga thak thak mathandasu amuka mabu kaduga nanjai ningai khone ni pi wari loidrini madudagi thi maga pukmen pawmenara matungda pogla kadrobi isashi phattabagi mami amata uroi afhabagi lambi da oigani minungsi pokani kathokpa haigani miyamgi dabakta khangani haibasi aina khankibani aina khangjakibani aisu hara hora mapu mahangna aigi phamda tambiriya haidana numitudagi amuk hanna mahakpu nangi haksangdagi singthoknaba hotnakhini harausana mahakpu su aina luna tawjaki nahakna thabum tara suro matamda naupuraka matam aduda ai wana ngai seramge ko haiba madumang nangna ai isa pis na unaba numit aduda namita ukibado amam taibang pala dugi masak mong adu nabita tarang san hai kibado madubuning singbra hain aina nangon masiyang libasi shimla adudi mapiga tadana amuk toiba khamba yadana kap phiji yaduna machin men shalaga karona kayoro bagi ni pinang bo
ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯏꯔꯒꯗ꯭ꯔꯅꯤ? ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯇꯝꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯅꯤ. ꯀꯞꯂꯒꯅꯨ ꯊꯣꯛꯂꯣ. ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯐꯕ ꯂꯥꯡꯉꯣꯅꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯇꯤꯟꯅꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯃꯝꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯜꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯡꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ. ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯃꯝꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯜꯗꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯂꯣꯏꯅꯖꯔꯤꯕ ꯑꯃꯝꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯜꯕ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏꯗꯨ ꯈꯪꯖꯔꯛꯄ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕ ꯇꯤꯟꯅꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯃꯝꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯜꯁꯤꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯕ ꯉꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤ. ꯂꯨꯁꯤꯗꯨ ꯀꯞꯂꯒ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯀꯞꯉꯥꯡꯉꯤ. ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯅꯪꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯎꯃꯪꯗ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯆꯪꯍꯜꯂꯒ ꯏꯆꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯡꯑꯣꯜꯂꯛꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯞꯂꯤ. ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯣꯛꯂꯣꯅꯤ. ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯕꯤꯁꯅꯥꯁꯤ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯤ. ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯪꯖꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯩ, ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯝꯕꯥ ꯁꯥꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯕꯤꯁꯅꯥꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯩ. ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ. ꯃꯗꯨꯃꯛꯅ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯔꯤ ꯋꯥꯁꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯨ. ꯐꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ, ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ. ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯄꯁꯤꯗ ꯎꯍꯩ ꯋꯥꯍꯩꯒ ꯄꯥꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯒꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯥꯔꯣꯡꯗ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯀꯣꯜꯂꯤ ꯀꯣꯜꯂꯤ. ꯃꯕꯨꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡ ꯁꯥꯟꯅꯄꯣꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯎꯍꯩ ꯋꯥꯍꯩ ꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯁꯤꯝꯂꯥꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯥꯅꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯂꯤꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯇꯝꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯤꯅꯝꯗꯨꯅꯇ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ. ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛ ꯇꯝꯊꯣꯛꯇꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤꯝꯂꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯏꯊꯥ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯪꯍꯜꯂꯛꯂꯤ.